Listo. Ma'alob áak'ab, buenas noches. Kin túuxt jump'éel ki'imak óolal te'ex, les envío saludos. Ki'imak óolal k k'amike'ex le túumben ja'aba'. Muchas felicidades al recibir este año nuevo. Kin túuxtik ti' tuláakal le máako'ob tsaypachtikeno', se los envío a todos mis seguidores way ti' le canal ti' YouTube, aquí en este canal de YouTube. Kexi' wa ta máanse'ex utse', espero que lo hayan disfrutado. Kin túuxtik te'ex túune' ki'imak óolal, les envío este saludo. Kanáantabáe'ex, cuídense mucho. Ma' jach káaltale'ex, no tome mucho, káaltale'ex de emborracharse. Kanáantabá, como alguno de mis videos han escuchado, kanáantabá es cuidarse, kanáantabá. Kanáantabáe'ex es en plural, cuídense. Ti' teech, a ti, wa ts'o'oka'an a beele', si estás casado, ti' a watan, a tu esposa, ti' a mejen paalalo'ob, a tus niños, paalalo'ob, niños, o también puedes decir uti'al a walo'ob, también es correcto para tus hijos. Jach kanáanto'ob, cuídenlos, ts'áae'ex nojoch yaabilal ti'ob, transmitan su amor hacia ellos. Kin túuxtik túun te'ex le ki'imak óolal, les envío saludos. Tu jeel k'iin ta wéetele'ex. Tene' jach ki'imak in wóol, yo estoy muy contento, li' úuchak in k'amik le 2018, estoy muy contento en recibir este año 2018, túumben ja'ab, le dicen túumben ja'ab, nuevo año, túumben es nuevo, y ja'ab se refiere a año. Jach kanáantabáe'ex, cuídense.